Este video únicamente va a ser de puro camping, tranquilo, fuera de la ciudad. Estamos en San Miguel Totoloapan, en la zona de camping. Y bueno, pues ahorita vamos los miradores. Una de las maneras para poder hacer un buen nudo, para que se pueda ser como corredizo, agarran su circulito, giran, regresan. Y con esto ya tienen un nudo corredizo que fácilmente se puede ajustar. Vamos justamente para el mirador La Virgen. Lo que vamos a hacer principalmente, como les comento, es el camping. Vamos a dar todos los tips necesarios para una buena acampada. Pues bueno, ya que estamos por aquí cerca, vamos a poner una cámara trampa de este estilo. Algún sendero pues natural que puedan tener los animalitos y seguramente encontramos algo. Miren, podemos ponerlo por allá abajo. Ahorita nos vemos allá. Mientras vamos a dejar esto y vamos a esconderla por aquí. Yo creo que la vamos a dejar ahí. ¿Sale? Vamos a ver si capta algo. Quedaron lista la cámara trampa. Vamos al mirador. Veamos. Esta es una de las famosas torres de vigilancia. Muchas veces en este tipo de torres anteriormente se ocupaban para poder visualizar, cuantificar lo que son aves, lo que es fauna silvestre. Es parte del cuidado forestal también que tenemos aquí en el Ajusco. Qué bellísimo es, de verdad. Y miren, por allá tenemos al Pico del Águila. Íbamos a hacer un ascenso hoy, pero pues el clima no nos dejó. Pero bellísimo. Quería volar el dron, pero pues definitivamente no se va a poder volar. Miren, vamos a ver. Las ráfagas de viento están. Y allá prácticamente allá arriba te darías, o sea, si aquí está de esa manera, de esa magnitud el aire, allá arriba está al triple. Entonces, esta es muy buena herramienta cuando quieres saber pues, la velocidad del aire. Muchas personas dicen, velo en una app. Pues sí, pero muchas veces no hay señal y la app no te lo dice aquí al momento. Entonces es muy buena herramienta para hacer eso. También te dice la temperatura. Estamos en la punta, tenemos un buen mirador. Y qué mejor, de verdad, que tener a nuestra Virgencita de Guadalupe. Escucha, si la fe mueve, ven a la Virgen de la Montaña. ¡Viva México! Sí, exactamente. Bellísimo. La lluvia no nos ha dejado hacer nada, ¿no? Está fuerte la lluvia, pero bueno, no pasa nada. Miren, así se alcanza a ver las gotas en la casa, ¿verdad? Pero bueno, ahorita al menos pues sí trajimos algo de comida. Ahorita nos vamos a hacer un cafecito, algo rico. Fíjense, les voy a enseñar algunos gadgets que a mí me gusta traer aquí a la montaña. Principalmente cuando voy a hacer un campamento en donde pues no está tan lejos del lugar. Porque pues sí es cargar muchísimas cosas, ¿no? Yo traje
Este yo lo compré en Amazon. Cuesta aproximadamente unos 300 pesos. Pero la verdad es que pues, es bastante bueno. Miren, nosotros estamos acá en México, entonces pues es compatible con muchos, o más bien tanquecitos de gas butano. ¿Sale? Miren, yo tengo así pues lo conectamos a un tanquecito como de este tipo. Es un Linmex. Linmex, sí, exactamente. Se conecta, miren, esta es la entradita. Se conecta, es muy fácil, la verdad. Ahí está. ¿Ya vieron? Miren, vamos a hacer un pequeño cafecito. ¿Sale? Pues aunque sea para ahorita, para la noche, ¿no? Para no dormir absolutamente nada. Va el cafecito de este lado. Ahí está. Y miren, ya está haciendo el excelente café, miren. Yo creo que con eso. Fíjense que hicimos el hike allá hacia los miradores que están por aquí. Bastante rápido, sí, y bien. Pero pues ya saben que después de una buena caminata y aquí en el campamento se agradece tanto un café. Otro de los gadgets también muy buenos que pueden tener es este. Mira, préstame tantito, güey. Yo lo utilizo para el trabajo, ¿no? Pero es un soplete, es un sopletito con el gas. Y la verdad es que ya estando aquí, funciona muy, muy bien, ¿eh? Con un cafecito. Y miren, nada más un poquito de whisky para... no, es un chorrito para... Es de que nuestro amigo Cano es un máster en el fuego, ¿eh? La verdad es que hace muy buenas fogatas él. No, y ya con esta fogatita y este cafecito, pues va a estar buena la... Ahorita yo creo que vamos a hacer de una vez de comer, porque la verdad es que hace mucha hambre. Trajimos un poco de cochinita pibil. Qué bueno que trajimos buena comida. Cortamos un limoncito, ¿no? ¿No tienen por ahí? No. Frijoles. Una tortillita, frijoles. Y la estrella del show, cochinita. Gotas de limón. Se cierra tipo burrito. Y va para adentro. Un burrito de cochinita pibil. Ahorita voy a hacer unos pinches chiles habaneros para que quede con madre, güey. Pues, ya que estamos ahorita aquí en la noche. Sale, es cochinita, un poco de limón, un limonazo y prácticamente ya quedó mi taquito. Pero ¿saben qué es lo que hace falta? Un habanero. Nada como un habanero. Era lo que le hacía falta. Y qué bello se ve nuestro campamento, ¿eh? Justamente así es como debe de ir en nuestro campamento, tan a gusto. Pues llegó la hora de acostarse ya. Estamos pasado de la 1 de la mañana, unos 4 grados.
3, 4. Nos vemos mañana para el café. Y recién vamos despertando de aquí en el bosque. La verdad es que pasamos una noche muy buena. La temperatura estuvo pues bastante bien, ¿eh? No hacía tanto frío. Yo creo que a lo mejor estábamos como unos 4 grados. Pero bastante bien el clima. Ahora vamos a despertar, yo creo que vamos a tomar un cafecito. Y tengo que ir por la cámara trampa. Vamos a ver si alcanzamos a captar algo o definitivamente no. La puse en un lugar estratégico, pero antes vamos a hacernos un cafecito. Lo bueno que sobró un poquito de agua. Vamos a ver. Lo bueno que sí sobró un poquito de agua. Ya no tengo pues casi nada. Y bueno, mientras en lo que está nuestro cafecito y tenemos todo, pues está muy a gusto, ¿no? Despertar en estos ambientes tan ricos. Miren. Vamos a disfrutar tantito del bosque. Para el otro voy a hacer un bivac. De hecho estaba planeado un bivac para acá, para 4000 metros, pero la verdad es que pues no se pudo, el clima estaba demasiado mal. Pero miren, fácil aquí. Yo creo que podría ser un bivaccito por aquí. Vamos a ver si está nuestro café. Y vamos a recoger unas decoraciones. Uy, ya empezó. Mira, tu cafecito recién haciéndose. Una vista. ¿Saben qué feo es esto? Lo peor es de que no tengo agua. Ay. Ni modo, no a veces así pasa. Tan a gusto que me voy a tomar mi café. Ni modo. Bien. Se me cayó mi café, güey. Se me cayó, güey. Se me cayó o más bien me quemé, güey. Se me cayó, güey. Era el único. Ya no hay agua. Qué mala pasé. ¿Por qué, güey? No seas mamón. No estás viejo. No quedó nada de agua, ¿va? Ya, échate por 1 litro el otro. No, mames, no. No me dejas dormir, güey. ¿Por? Estás ronqui, hijo de tu puta madre. ¿Estás roncando? No, madre, culero. Qué raro. 2, 3 cachetadas y ya medio te movías. ¿Tienes agua? Ay, Pendejo, ¿por qué no me preguntas? te pregunté, güey. No me acuerdo. Pero uno con 2 de azúcar. No hay azúcar ni hay nada, güey. Eso prácticamente es para mí. Otro cafecito, un legal, para mis invitados. Cafecito legal. Ahorita ahí tenemos unos bolillos para echar lechera. Y mira, miren, y acompañar el café con un bolillo y lechera, se los juro que es la gloria, ¿eh? Saludcita. Pues vamos a ver, vamos en busca de la cámara trampa, a ver si tuvimos suerte de algo.
Por eso siempre tienen que estar muy cuidadosos, no traer audífonos en el bosque. Estoy encontrando con un panal de abejas. Si les muevo o tiro el panal, me pueden atacar. Vámonos de aquí. Bueno, pues damos por terminado el día de hoy, el camping de hoy. Vamos a venir la siguiente semana. Yo creo que voy a dejar la cámara trampa instalada en algún lugar y vamos a hacer un bivac acá. Vamos a comer unos tlacoyos que tengo unas ganas. Entonces, pues nos vemos pues en los siguientes videos.